Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Siq tiang hormati dan muliakan dani-dani al-mukarramun, para alim, para ulama, para tuan guru, para asatidzah. Yang kita hormati Sanagda Bapak Heri Irawan, beliau adalah anggota DPRD Kabupaten Lombok Barat. Yang kita hormati Sanagda Bapak Kepala Desa Marije. Yang tiang hormati para sesepuh, para penglingsir, para tokoh masyarakat. Bil khusus yang tiang hormati dan ta'zimi Ayahanda Bapak Haji Idran. Beliau ini bersama tiang haji tahun 2018, nggih. Kita haji sama dan beliau tiang ingat sekali, lemaq anak lamun jukto ganjar, dendeq lupaq boyaq. Masya Allah, akhir tepedait eleq majelis yang mulia niki. Yang tiang hormati Ketua FSKR, sekretaris dan beserta seluruh pengurus FSKR yang alhamdulillah tiang sendiri sangat sering sekali hadir di majelis-majelis kajian ilmu, bahkan di Ranggegata tiang hadir, di Mataram itu tiang keliling mengisi khusus untuk majelis taklim FSKR. Niniq mamiq, sanak bija, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq tepade ngiring ngaturang puji syukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq icanin tiang pelungguh sami berbagai macam kenikmatan. Siq lueq nikmat niki sami jamaah sampe ndeq tao itung, ndeq tao rekeng. Pire kelueq nikmat siq sampun tiang pelungguh sami terimaq leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sekiren side pade tiang pelungguh sami yaq cobaq rekeng, cobaq itung pire kelueq nikmat siq sampun tiang pelungguh sami terimaq leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manusie saq paling ceket, paling hebat hitungan, paling penter sekalipun sami jamaah, la tuhsuha, ndeqn mungkin yaq tao rekeng, ndeqn mungkin yaq tao itungen pire kelueq nikmat siq sampun tiang pelungguh sami terimaq leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk tiang pelungguh sami polih hadir saat ini, itu semua karena nikmat paice leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pengiringan sesemangkinan niki, eleq masjid niki sami jamaah, semua itu karena nikmat dan karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mudah-mudahan nggih, selapuq nikmat siq sampun tiang pelungguh sami terimaq, tao syukurin. Tao tiang pelungguh sami berterima kasih tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka cara yang paling baik kita bersyukur atas segala nikmat itu adalah, maraq basen ulama, "Asy-syukru ay al-qiyam bima huwa matlubun minal mun'im." Orang yang bersyukur, basen ulama, adalah orang yang senantiasa melakukan apa yang diinginkan oleh sang pemberi nikmat, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mudah-mudahan Kehadiran tiang pelungguh sami leq majlis yang mulia ini, silaturahim, MSKR, dan semua jamaah tiang pelungguh sami leq taoq niki tiang akan menjadi pahala yang diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Salawat serta salam ngiring tiang pelungguh sami ngaturang tipaq Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Satu-satunya ibadah sami jamaah nggih, paling modok, paling gampang, paling murah, dan satu-satunya ibadah yang langsung dilakukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk dilakukan oleh para malaikat. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala dan para malaikat bersolawat atas Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maka tiang pelungguh sami temanikan tisi Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Eh, manusia saq tetu jatin beriman ojok Neneq, sallu alaihi, bersolawatlah engkau tiang pelungguh sami tipaq Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam." Baraq base Nabi sami jamaah, sai juaq dengan ngaturang solawat, ndin wah males ngaturang solawat, terus dia mengucapkan solawat dalam kehidupan ini, maka napi ruen hajat, napi ruen pekayunan, napi ruen cita-cita tiang pelungguh sami, gin tekabulang siq Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sebab syarat tiang pelungguh sami ngaturang solawat. Dan yang paling penting sami jamaah nggih, dosa bande tiang pelungguh sami gin tampunang siq Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala karena kita memperbanyak bersolawat atas Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, saat niki tiang pelungguh sami berada di tanggal 6 bulan Muharram, tahun baru 1448 Hijriah. Nunasa? Saq julu, seminggu saq julu sami jamaah, tiang pelungguh sami masih araq eleq tahun 1447 Hijriah. Semangkinan niki tiang pelungguh sami pulih, tiang pelungguh sami tekican nikmat isiq Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala, tepedait kance tahun baru yang namanya 1448 Hijriah. Berarti ada penambahan waktu, ada penambahan umur, ada penambahan kesempatan tipaq tiang pelungguh sami dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq julu, lamun dengan umur 50, semangkin niki berarti pire jarin? 51. Saq julu 60, bedait tiang pelungguh sami kance tahun baru, berarti 61 usia tiang pelungguh sami. Maka ini adalah anugerah. Ini adalah nikmat. Ini adalah paice yang sangat besar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena tiang pelungguh sami tekican kesempatan, tekican waktu, tekican anugerah. Untuk apa sami jamaah? Bisa melakukan amal soleh, bisa melakukan ibadah, bisa melakukan kebaikan sebagai modal tiang pelungguh sami menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq aran manusia nggih, irup leq dunia doang perlu modal apa ndeq? Jamaah, ite leq dunia niki perlu modal apa ndeq? Lamun wah lueq sangun, insya Allah tenang pengirup. Araq ruen batur yaq merampek, tiang nggih, araq saq masih waktu karing-karing sebulan yaq merampek. Masya Allah, lamun masih lueq sangun, kemeras lueq, pare jeje masih lueq, demen apa ndeq? Masya Allah, cemoh tiang pelungguh sami aran wayen. Ndeq naraq daun yat kelaq masih ndeq saq penang lalo. Ndeq naraq jangan yat goreng, yat kelaq ndeq saq susah. Pokok lueq isin kemeras. Tetu apa ndeq? Artinya apa sami jamaah? Eleq dunia, lamun araq sangun, lueq sangu, tiang pelungguh sami senang menjalani kehidupan. Padahal basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu, umur manusia irup leq dunia niki berkisar antara 60 sampai 70. A'maru ummati baina sittin ila sab'in wa qalilun man yajuzu dzalik. Umur manusia irup leq dunia niki sami jamaah, basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, berkisar antara 60 sampai 70. Lamun araq dengan lebih eleq 70, baun tetung isiq ranggut ime, basen Nabi sallallahu alaihi wasallam. Coba tiang ngetes sen menu. Adeq saq ndeq pelih. Coba saq umur 80 angkat ime. Apire dengan saq 80? Ya basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, umur manusia berkisar 60 sampai 70, lamun araq lebih eleq 70, baun tetung siq ranggut ime. Saq 80 araqan? Berarti tetu sami jamaah. Pelungguh pire? 74. 80 araq sopoq. Araq sopoq. Baun tetung siq ranggut ime, ranggut ime tiang mangkin 10. Baruq sopoq, tetu napa ndeq basen Nabi? Tetu sami jamaah nggih. Saq umur 75. Ya lueq laguq ndeq naraq leq niki kan. Artinya apa? Kalau sudah usia-usia seperti itu, pasti araq doang kalen, araq doang jari penyakit, araq doang isit repot dan lain sebagainya. Sami jamaah, berarti benar sabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, umur manusia irup leq dunia niki kisaran 60 70. Artinya apa sami jamaah? Lamun tuah demak 60 melet apik-apik. Lamun tuah demak 60 melet onyaq-onyaq. Tetu apa ndeq? Masalah orang mau meninggal dunia itu rahasia Allah. Kanak bebeaq meninggal, baruq lahir ninggal, terune dedare ninggal. Laguq biasen meninggal niki lamun wah demak 60. Lamun wah demak 70 niki jaq wah aye doang wah niki. Tetu apa ndeq? Lamun tiang pelungguh sami masih sangsi, napi dalil? Napi dalil dengan yang meninggal dunia di kisaran 60 70? Sami jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, saq mule manusia paling pantes din kanggo meninggal dunia, din kanggo yaq bebelinang, karena beliau manusia paling mulia, paling solah, paling terhormat isiq Neneq. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, ternyata beliau meninggal di usia berapa? Kurang lebih 63 tahun. Bapak Ibu, saq mule mandes den kanggo meninggal, siq solah, siq mulia manusia, baginda Nabi saq mule yaq terus araq leq dunia. Tetapi nyatanya sami jamaah, orang yang paling mulia sekalipun meninggal dunia. Baginda Nabi meninggal dunia. Ya manik Neneq dalam Al-Quran surat Al-Anbiya ayat 34. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد. Bemanik Deside Allah Subhanahu wa Taala, "Eh Nabi Muhammad, ndeq uwah jariang manusia sebelum side saq kekel abadi masih irup sampai mangkin." Umat Nabi Musa selesai, Nabi Isa selesai, Nabi Nuh selesai, Nabi Hud selesai. Laguq sang ganjar taon badeq taon sise-sise tiang. Araq kire-kire umat Nabi Musa leq te? Pak Dewan. Sang naraq nyebut-nyebut ti, kelueq nyebut-nyebut rue leq ti. Sai side? Musa. Sai aran? Musa. Hai Nabi? Musa. Apa agama? Pokok Musa doang sebut. Musa kiri kanan, kiri kanan. Araq leq deriki? Araq saq ngayo jok Ganjar, bok nyebut-nyebut leq Ganjar. Saya keturunan Nabi Musa ni, araq? Adeq sami jamaah, nggih. Ndeq araq malik. Kenapa? Neneq bemanik, ndeq naraq generasi sebelum side, wahai Nabi Muhammad, saq masih kekal abadi sampai nani. Artinya apa? Generasi yang dulu sudah selesai, habis meninggal semua, diganti dengan generasi-generasi berikutnya. Maka saat ini adalah generasi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bemanik di Allah Taala saq baruq, "Afa in mitta fahumul khalidun." Lamun side doang, wahai Nabi Muhammad, meninggal dunia, manik Neneq. Apa iya batur Ganjar ndeq mate? Apa iya batur Mereje ndeq naq meninggal dunia? Araq kira-kira? Ndeq araq. Kembeqn sami jamaah, ye manik Neneq, side doang, wahai Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, meninggal dunia, maka apalagi selain Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Makanya sami jamaah nggih, ye basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bu'istu ana was-sa'atu kahataini." Saya diutus oleh Allah Subhanahu wa taala saat hari kiamat itu sampun rapet sami jamaah, sampun dekat. Kenapa dikatakan dekat? Karena beliau adalah pemutus para nabi. Beliau adalah penutup para nabi. Bayangkan lamun Nabi Adam ojok jelo kiamat masih belo. Nabi Nuh ojok kiamat masih belo. Nabi Musa masih belo jaraqan. Nabi Isa. Laguq Nabi Muhammad ie basen, "Aku teutus saat kiamat itu sudah dekat sekali." Maka sami jamaah, mohon maaf, ye bede napi aran ciri-ciri umat-umat. Setiap umat itu punya ciri-ciri sendiri. Laeq, lamun umat-umat sebelum Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu, umur doang sampai 1000 tahun. Nabi Nuh alaihi salam lumbar dakwah sami jamaah nggih, 950 tahun. Muq piran ya kodeq Nabi Nuh, pire tahun kodeq? Muq pire tahun saq inggas leman dakwah? Karena beliau memasuki usia senior, tua, maka beliau istirahat. Berapa tahun? Mungkin ribuan tahun beliau usianya. Ye gawet ndeq bengaq Nabi Ibrahim doang sami jamaah. Cerite dalam riwayat, tesunat niki nyeken berumur 70 tahun. Musik keras sami jamaah, kandik tepiaqan khusus. 70 tahun dengan besunat laeq. Sehingga generasi sebelumnya sami jamaah, mereka panjang-panjang usianya. Karena panjang usianya, fisiknya pun tinggi-tinggi. Makanya kalau pelungguh sami misalnya berembe ruen Romawi, berembe Bizantium, tiang membayangkan, kebetulan tiang laeq sekolah kuliah di Yordania, itu ada satu situs peninggalan Romawi sami jamaah nggih, namanya Petra. Petra niki gunung meno ketinggang, ye tepiaq jari istane, ye telukis. Ye tedesain solah gati sami jamaah nggih, tepiaq jari istane raje, tepiaq jari studio, tepiaq jari napi aran niki semacam tempat-tempat acara-acara. Pokok gunung niki tiang, muq tiang bayangan, muq anden umat Nabi Muhammad yaq miaq sami jamaah, muq pire anjah yaq piaq. Ndeq man yaq miaq doang, anjah juluq it siq repot. Tetu ape ndeq? Karena itu, orang-orang dulu itu terkenal sebagai pemahat yang hebat-hebat. Bisa membuat gunung itu seperti istana. Kenapa? Itulah bentuk dan keistimewaan dari kaum-kaum yang Allah hadirkan dalam kehidupan ini. Dulu orang-orang itu panjang usianya, fisiknya tinggi-tinggi, semakin ke sini semakin rapet jelo kiamat. Nunasang, umur manusia semakin pendek-pendek, manusia masih pendek-pendek. Ceredeh-ceredeh. Tetu apa ndeq? Umat Nabi Muhammad niki wah ceredeh-ceredeh sami jamaah. Mun laeq jaq masya Allah. Dengan tinggang-tinggang. Sangkaq tiang bayangan baruq sendeqman tiang. Tiang muter baruq niki, eleq Mareje niki. Masih lueq kebun-kebun sami jamaah nggih. Masih lueq lolo-loloan tiang serioq. Ie oning ke tiang mikir. Badeq-badeq tiang nyiur-nyiur saq tinggang-tinggang niki tiang. Ie sise-sise pengadeq umat-umat saq julu niki tiang. Kembeq ie tinggang-tinggang. Lamun melet komboq panget juluq taek, lelah taek ampun mauq komboq. Mu ape lagi mangkin dilaraq dengan mele taek endah. Laguq siq adil neneq sami jamaah, umat Nabi Muhammad keceq-keceq, umur pendek-pendek, sekediq, tepiaqan khusus lolon kayuq. Napi niki tiang? Kelapa hibrida aran. Taoq kelapa hibrida niki? Emparan ie tinggang, araq kelapa hibrida tokol tembaun. Mohon maaf, ie ngeros eleq tanaq. Mu ie oning, ani jaq cocok kan jari lolon kayuq umat Nabi Muhammad. Lamun saq tinggang-tinggang niki jaq pengadeq-adeq wah niki, sise-sise bin lemaq. Ndeqman pelengen baun jari lolon, jari jampiaran, jari ramon, jari napi bih. Maka yang tersisa adalah ini sami jamaah. Subhanallah, inilah perjalanan umat manusia. Nggih. Nah, kembali tiang kepada apa yang tiang sampaikan tadi. Dakan seberaq tiang pelungguh sami irup leq dunie. Araq dengan mele nyakit? Araq dengan mele sengsare leq dunie? Aru 16 taun masih juaq aru lah sengsare-sengsare aneh. Aru lah benyang nyakit-nyakit ndeq naraq yaq kaken kelor aluran. Oh, ndeq naraq sami jamaah. Selapuq tiang pelungguh sami dakan seberaq leq dunie. 60, 70 taun leq dunie, melet seneng, melet bahagie. Bapak Ibu, logikanya apa? Lamun leq dunie doang melet bahagie. Muadit saq bahagie sami jamaah harus bedoeang sangu, harus bedoeang bekel, harus bedoeang modal ampun yaq bahagie. Maka bagaimana kehidupan akhirat? Berembe kehidupan akhirat? Yang mohon maaf disebutkan sejelo lemaq leq akhirat pade kenen 1000 taun leq dunie. Fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanah. Eleq akhirat tiang pelungguh sami tetun sejelo sami jamaah laguq 1000 taun leq dunie. Ngoneq napa ndeq? Ngoneq sami jamaah, maka perlu kita punya sangu. Perlu tiang pelungguh sami bedoeang bekel. Perlu tiang pelungguh sami bedoeang modal. Ye gawe lamun tuah lueq modal leq dunie akhirat. Ye wah kenen doe tiang pelungguh sami, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Ya Allah, ican kaji bahagie leq dunie. Berembe tat bahagie leq dunie? Lamun naraq bekel, lamun naraq modal, lamun naraq sangu. Semenuan juaq sami jamaah leq akhirat. Ndeqn mungkin tiang pelungguh sami bahagie lamun edaq sangu. Adeq bekel, ndeq araq jari modal menghadap Allah, maka tidak mungkin kita akan merasakan kebahagiaan. Maka subhanallah, Bapak Ibu, hadirnya tiang pelungguh sami eleq taoq niki nggih, ye langan te. Mane-mane boyaq langan saq kocek-kocek, saq kecek-kecek, saq sekediq-sekediq. Tiang selalu memberikan ibarat sami jamaah. Tiang baruq beketuan leq padewan. Ni saq epe bangket ni, hai doang ngepek dia. Batur Ganjar atau dengan luah? Araq saq batur Ganjar masih. Araq saq dengan luah masih. Coba angkat time batur Ganjar haq paling sugih, paling lueq bangket. Angkat time. Hambe paling lueq bangket, coba. Haq 5 hektar, araq masih? Araq. No, Pak Kades doang lueq base. 5 hektar. Lamun ite FSKR nggih. FSKR niki sami jamaah, ye lueq meruq leq Mataram niki tiang. Memang niki kerukunan keluarga Rangga-Gata yang memang beliau-beliau ini tinggal di Mataram. Mu andin kak Tuan, Tuan Haji Agus, sebutan be Haji di Naru Haji soal. Beliau tinggal di Sesela. Lamun care ite Sesela niki mohon maaf, nggih. Paling jaoq ni leq Mataram. Paling jaoq. Arti napi? Lah, pire liut yet liwat juluq. Pire tikungan yet liwat, ndeqman macet leq Rembige, ndeqman Gunung Sari, ndeqman Mataram. Tiang enggaq muk khawatir lamun tundang juk Sesela. Ci jaoq oleh si kidap. Araq juk Rangga-Gata tiang. Kemben bener doang tiang. Oh, niki ndeq araq macet. Artinya napi sami jamaah? Eleq taoq beliau saq paling jaoq doang eleq Mataram. Lamun taq bedoe 5 hektar jaq Tuan Takur wah unin tempuh. Nunasa? Araq dengan tu leq Sesela bedoe 5 hektar. Edaq sami jamaah. Tuan Takur doang saq epek niki dia. Ndeq naraq sami jamaah. Kenapa? Walaupun Sesela doang sami jamaah, lamun harga tanah leq derike tiang, sare niki wah demak satak juta, 300 juta. Itu ukuran Sesela. Nah, maksud tiang leq deriki sami jamaah nggih, anden tiang bedoe 5 hektar. Uli lamun tiaq mataq karing seberaq baraq meniki nggih. Lamun tiaq merampek karing seberaq baraq meniki, kire-kire lamun tiaq merampek 5 hektar, tet merampek, cemoh taq pendeq? Cemoh, seneng, bahagie, ndeq saq susah-susah lalo, araq ye tangenan. Lamun pelungguh sami mangkin mohon maaf, ipuh miaq kajang napi aran niki pare, yaq runguq pare, ndeq mele karung. Empuh penjual sami ya pembeli sami jamaah nggih. Lamun yaq 650, 700, nyemaut 100 gram, 100 kilo. Nggih, pira ajin mangkin setimbang? Ya 600-an sami jamaah. Niki lamun mele molah. Sehingga jamaah bini, alangkah nikmatnya tiang pelungguh sami, demen bahagie, waya tiaq merampek 5 hektar tot merampek. Araq yat angenan, araq yat tiang pelungguh sami, yaq jual lah meniki araq jari sangu. Tetapi ingat, ndeqn selapuq dengan bedoeang bangket. Ndeqn selapuq manusie bedoeang taon ngaro. Tetu ape ndeq? Sehingge araq dengan eleq Lombok niki ndeq taon eleq deriki jaq tiang eleq Ganjar, eleq Lombok tiang matur. Araq dengan ndeqn bedoe taoq takaq, ndeqn bedoe taon yaq merampek, taon yaq ngaro ndeqn araq, taon yaq panen ndeqn araq. Sami jamaah laguq wayen dengan merampek milu dateng. Yan kembe milu dateng, emparan yaq ngaun pari, emparan yaq bait pari, enggaqan mun bait, demen wayen dengan keteh jami, teketeh jami, jami saq tesaut niki mun bait. Jami saq teketeh niki ye mun kumpulan, yan kembe sami jamaah, yan pepes sejeloan. Araq dengan araq meno ape ndeq? Lamun eleq tengaq sami jamaah, ye teparan lalo ngonoh. Lalo ngonoh. Lamun bahase bawaq sami jamaah, lalo mepes. Saran dengan mepes niki sami jamaah bejeloan. Sejelo mun mauq sekilo. Kire-kire dengan saq mepes niki ye sugih, ye mule kedemenan, atau memang siq kanden ndeq araq? Dengan ndeq araq sami jamaah, ye gawen lalo mepes. Sin perangen diriqn, sin tunah kangen diriqn, kuale naraq sin jongkok bain yaq lalo sekolah. Araq jari sangon yaq besedekah, mane-mane 2.000, 3.000 sami jamaah. Inilah filosofi orang mepes. Maksud tiang napi sami jamaah? Tetu ite ndeq sugih-sugih. Lamun tiang sugih sami jamaah, ndeq Pak Dewan lalo umroh onim kan? Yat kembe, yat lalo sembahyang to Masjidil Haram. 100.000 ntan mauq pahale. To Masjid Nabawi 1.000 ntan mauq pahale. Muq pire kali tie sembahyang. Lamun dengan sugih, tie masjid tie laun mesaq wah dendeq milu sai-sai. Kembeqn dengan sugih. Laguq sami jamaah ndeqn selapuq tiang pelungguh sami sugih. Ndeqn selapuq tao dengan ibadah maraq menike, mane-mane mepes entan boyaq pahale, maksud tiang. Mane-mane lalo ngunuh entan boyaq pahale. Mbe lait mepes sami jamaah? Niki araq pengajian. Nunasang. Pengajian langan boyan. Soal jok Mekah ndeq tao. Solat jamaah langan boyan. Kembeqn? Soal ndeq tao jok Masjidil Haram. Silaturahim langan boyan. Saling tolong langan boyan. Ini yang tiang maksud. Maka pengajian ini menjadi sangat strategis sami jamaah. Pertame, ye langan tiang pelungguh sami jalin silaturahim. Maka tentu tiang berterima kasih sekali kepada FSKR nggih. Ini adalah bentuk kepedulian bersama. Ini bagian daripada jariah. Kalau dalam bahasa hadis sami jamaah, "Man sanna sunnatan hasanatan." Ye teparan aran pegawean solah, sunnah yang baik. Maka yang punya gagasan ini adalah FSKR. Ngaraqang pengajian eleq deriki, mulemaq teikuti malik isiq masyarakat Ganjar. Sang sekali setahun boyan, ye basen Pak Dewan baruq. Sang sekali 6 bulan boyan. Selama diadakan kebaikan-kebaikan seperti ini, akan terus mengalir pahalanya buat mereka-mereka yang mencetuskan kegiatan seperti ini. Maka FSKR tidak ada ruginya. Ndeq naraq rugin. Pertama, kita hidupkan masjid. Yang kedua, tadi ada, masya Allah, bantuan walaupun seadanya. Di sini ada karpet. Nggih, ada juga bantuan dalam bentuk uang. Insya Allah, semua itu akan menjadi amal yang terus mengalir. Apalagi tempatnya di masjid sami jamaah, nggih. Jadi masjid itu adalah tempat terbaik di muka bumi. Maraq basen baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tempat yang paling baik di muka bumi itu adalah masjid. Khairul biqa'i al-masajidu. Taoq saq paling solah leq gumi paer niki masjid. Wa syarrul biqa'i al-aswaqu. Laguq taoq saq paling kurang solah, taoq saq lengeq niki jaan sami jamaah peken aran. Araq dengan bebisnis leq peken? Araq dengan tu taon leq peken taon bejual? Uli ndeq araq taon lain kecuali leq peken, nggih. Artinya apa sami jamaah? Lamun tebandingan due taoq niki tentu beda sekali. Peken, ie taoq dengan macem-macem unikane. Saq ribut bengkang, angkat suare. Ie taoq dengan, mohon maaf, mempermainkan timbangan. Ie taoq dengan kadang-kadang lekaq kenetu. Mbe ruen lekaq sami jamaah, yang jual manok masih pangen lekaq. Yang jual kecial masih pangen berogung. Pire ajin manok em tie kaken? Semeni uni. Kembeq naq mahal laloq? Angkaq baruq no teregaq semeni, padahal nino dengan regaan. Adin saq kembeq, adin saq taek hargen. Lekaq kenape ndeq jari? Lekaq sami jamaah, nggih. Jari ndeq tao ndeq dengan berogung lamun leq peken taoq, becat berogung. Laguq lamun masjid, ie taoq dengan ngaji, ie taoq dengan zikir, ie taoq dengan sembahyang, ie taoq dengan macem-macem saq solah-solah. Tetapi bukan berarti tiang pelungguh sami ndeqt kanggo jok peken. Silaq. Lamun waye tiang berbisnis, lumbar jok peken. Lamun waye tiang bedagang, lumbar ojok peken. Laguq dendeq ngoneq-ngoneq eleq peken. Nindeq bejual, ndeq naraq kepentingan, momot eleq peken. Momot be terus. Biasen sami jamaah lamun peken doang taoq, lupaq laun. Ndeq tase diriq. Mu kadang-kadang iput sembahyang, iput ngaji. Kenapa? Memang peken itu berbeda suasananya, nggih. Jadi bukan berarti ndeq kanggo meken sami jamaah, lamun ndeq naraq kepentingan, ndeq naraq urusan, sampunan tiang pelungguh sami yaq momot mecu eleq peken. Kenapa? Karena peken ini bisa jadi menjadikan kita lupa kepada Allah. Laguq lamun tiang pelungguh sami jari pedagang, pelungguh bejual, laguq jujur, amanah pelungguh. Ndeq tuah be berugung, ndeq tuah mainan timbangan. Napi base Nabi sallallahu alaihi wasallam, "At-tajiru as-saduqul amin ma'an nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada'i was-salihin." Lamun naraq pedagang, jujur dalam berdagang, tidak pernah mempermainkan timbangan, ndeq uah berugung, selalu amanah bila mana dia dititipkan amanah. Napi base Nabi, lemaq yang tepebareng tepesopoq kance Nabi, yang tepesopoq kance syuhada, orang-orang yang mati syahid, orang-orang saleh yang kance bareng. Piran? Lamun nie solah nyeken bejual. Sehingga dakan lalu bejual, demen waye yaq tame waktu sembahyang, tutup tokon, lumbar ojok masjid. Nunasa, laguq lamun ite bejual, wah ngebang terus, mu lupan kadang-kadang sembahyang. Siq lueq dengan belanje terus ngelayani, mu ndeqn gaweq sembahyang. Inilah yang dikhawatirkan sami jamaah, jangan sampai tiang pelungguh sami gara-gara berjualan, gara-gara tiang pelungguh sami berniaga, menjadikan diri kita lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karenanya sami jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang pelungguh sami tekican banyak nikmat isiq Neneq. Tepedait kance tahun baru berarti ada kesempatan yang baru. Ada tambahan waktu, tambahan nikmat leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu ingat, selapuq nikmat saq tiang pelungguh sami terimaq mangkin niki nggih, akan ada pertanggungjawabannya kelak di hadapan Allah. Tetu mangkin tiang pelungguh sami ndeq tuah tetagih isiq Neneq. Mbe bayah penenteng, mbe bayah pendengaham, mbe bayah ime naep, ndeq naraq. Tetapi ingat di akhirat kelak, napi manik Neneq? Bismillahirrahmanirrahim. "Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." Kemudian tiang pelungguh sami akan diminta pertanggungjawaban. Akan diminta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pertanggungjawaban atas selapuq nikmat siq sampun tiang pelungguh sami terimaq leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi ruen nikmat niki sami jamaah? Napi saq mut dait mangkin niki? Maka ie base Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu sabdanya, "La tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'i khisal." Lemaq leq jelo kiamat, Bapak Ibu nggih. Ndeqman taon lait yaq bekelampan. Ite yaq tame surge atau nerake belum tentu kita tahu. Kenapa? Karena sebelumnya tiang pelungguh sami akan diminta bertanggung jawab. Paling tidak ada empat yang harus kita pertanggungjawabkan. Arba'atu khisal. Arba'u khisal. Nggih. Khaslatun wahidatun, khaslatani isnatani, thalathu khisal. Jadi empat pertanyaan, empat nikmat yang tiang pelungguh sami harus pertanggungjawabkan kelak di hadapan Allah. Mbe saq empat? An umrihi fima afnah. Umur yang tiang pelungguh sami dapatkan saat ini, Pire umur tiang pelungguh sami? 50 taun, 60 taun, 75 taun, teketuanan isiq neneq lemaq. Eh, mbe laim jauq japaq umur? Mbe laim kadu kawih umur? Ape doang wam gaweq, ape doang wam laksaneang? Bapak Ibu, kalau usia kita ini benar-benar kita hadirkan kebaikan, kita hadirkan ketaatan, hadirkan amal saleh, maka peluang tiang pelungguh sami untuk mendapatkan surga sangat terbuka. Laguq lamun umur doang belo, sere toaq, sere pekel. Araq dengan baraq menu ape ndeq nete? Sere toaq, sere pagah. Sere toaq, sere melice. Sere toaq, sere nakal. Saq mule dengan mutaon diriq toaq, uli waktu tuah enget diriq, periak diriq, masjid tuah dait diriq. Ni jaq boq taon nongkrong, to taon nongkrong. Nie jaq to atas batu taon momot. Muq kadang-kadang, mohon maaf, sami jamaah nggih. Ndeq kape dengan, ya kene, oh, dendeq meni, dendeq meno, ndeq. Silaq baik, laguq yang penting bisa menjaga waktu. Ni seren toaq, lamun tuah 60 jaq toaq, ya. Nggih. Ni muq seren toaq, seren lueq lupaqan. Muq enggaq sing genem, mangkin tiang kemanukan doang sing genem. Kecial doang. Ndeq kape balaq dengan, ya rawat kecial silaq, ya bagus niki, ya langan te napi aran araq kancet, paling tidak araq kesibukan, nggih. Laguq kadang-kadang ite kalah tisiq kecial. Kecial doang saq pacu jok neneq muq epen jendin pacu. Mbe ruen sami jamaah. Kemanukan niki, napi juaq ruen? Ian kecial, ian cerocok, ian olet, ian teres, ian sampi kau. Enggaq teciptaang siq neneq nie untuk berzikir kepada Allah. Semua itu mengabdi kepada Allah. Tusabbihu lahus samawatus sab'u wal ardu wa man fihin. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdih, walakin la tafqahuna tasbihahum. Selapuq saq araq leq gumi paer niki manik neneq, teciptaang isiq neneq adin saq bertasbih. Muq selapuq niki memuja memuji Allah, laguq ite ndeq paham. Ite ndeq taon care nie, berembe care nie berzikir ojok neneq. Laguq yang pasti lamun nie bergerak, ye berzikir. Lamun beruni, ye berzikir. Muq araq batur sami jamaah eleq kelemaq. Kurungan niki tegantung eleq bawaq juit. Cuit, cuit eleq kelemaq dia. Panas jaq jelo pindah juk bawaq paoq. Tuh, lain pindah. Cuit, cuit, cuit. Ngebang, muq paranin pindah juk masjid. Lamun pindah juk masjid, kena araq tadan. Ane ti taoq side jelo aku sembahyang. Pindah to malik. To bawaq randu lain. Cuit, cuit, cuit. Sampai bian. Ya Allah, muq kecial tie doang aran siq repot. Eleq kelemaq, oleq-oleq muq lapah mele mangan. Muq ye gawen lueq dengan besiaq mangkin jari dengan senine semamen. Berembe tanan ndeq besiaq. Oleq-oleq nin wah runguq seninen, kecial doang terunguq. Mun kecial jaq sami jamaah, apel mun belian. Apel tegecokan sami jamaah. Muq seninen ngempet elon semelet searan apel niki. Ndeq wah betanjaan. Berarti sai tetunah kecial ape senine? Kecial mun tunah sami jamaah. Ya Allah, anak jarin ndeq wah terunguq. Muq kecial isit kalah. Kecial jaq mauq pahale, epen ndeq mauq ape napi. Saq mule sami jamaah. Cuit, uning kecial, cuit. Subhanallah. Cuit, alhamdulillah. Cuit, Allahu Akbar. Kan meno kecial mauq pahale, epen mauq pahale. Menontan dengan. Ni muq ite ndeq mauq ape-ape, ngangaq doang bilang jelo, tetaiq masih siq kecial niki masih ye demen doang. Niki mohon maaf, muq sampunan tuah-toaq baraq meniki, enggan siq repot. Nggih. Silaq lamun taon diriq tuah-toaq sami jamaah, perlu terapet ojok masjid. Perlu tiang pelungguh sami pelueq amal. Kemben, umur yang Allah berikan itu sudah banyak sekali. Jangan sampai pertanggungjawabannya kelak di hadapan Allah, tiang pelungguh sami tidak selamat karena kita tidak menggunakan usia ini sebaik-baiknya. Yang kedua, sami jamaah secara singkat, wa an jasadihi fima ablah. Tiang pelungguh sami tekican kelengkapan panca indera. Ibu-ibu penenteng bagus, ibu-ibu telinga bagus, kaki tangan lengkap. Kemarin kita di Lombok Tengah, baru selesai MTQ provinsi yang ke-31. Di cabang yang diperlombakan niki sami jamaah ada namanya satu cabang canet, cacat netra. Sai saq berlomba niki sami jamaah, saq ngaser solah, apal Quran bagus. Padahal ie cacat, ndin nyerioq, ndin begitaq. Khusus cabang nie ngaji, mun ngaji mun hapal care. Sampai tiang araq sopoq peserta sampun tiang ngeraos. Oh ariq, ande naraq dengan nani yaq donor mate. Kornea matanya khusus untuk adik, gratis, yam tebing kepeng ariq. Pokok saq nyerminang nyerioq, berembe mele, enggan base, ndeq mele sana. Araq be tiang bute uni. Kembe maraq meniki, soal lamun tiang bute tao ngaji, tao kapal Quran. Anden tiang ndeq bute, muk tao ngapal. Aneh-aneh. Lueq dengan bakat ape ndeq maraq meni? Lueq dengan bakat unin saq baruq nike. Nden bute, nden tao ape-ape. Nden bute, nden tao ngapal napi-napi. Kire-kire mbe solahan jari? Saq bute baruq ngapal, kance saq melek laguq nden tao napi-napi. Mbe solahan? Solahan dengan bute jari. Nunasang. Ya Allah, ya basen. Ndeq nyerioq sana. Muk tao laun ya ngapal Quran maraq mangkin basen. Ya Allah. Maka sami jamaah dendeq bengaq nggih. Oleh meleq deriki lemaq, mu bace coba buka niki dalam surat Toha. Nggih. Araq dengan saq mohon maaf, eleq dunie ndeqen bute, laguq leq akhirat ton bute. Araq dengan eleq dunie bute, laguq leq akhirat ton tebukaqang lemaq ndeqen bute malik. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami dendeq saq bute leq akhirat. Nggih. Soal leq dunie doang ton bute ndeq tao sare lai. Mu berembe ruwet leq akhirat bute ndeq tao yaq serioq napi-napi gara-gara kita tidak taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ini sebelum bertanggung jawab di hadapan Allah, pastikan mata, telinga, kaki, tangan kita hadirkan kebaikan untuk mengabdi kepada Allah. Saq ketelun sami jamaah, wa an ilmihi fima amila fih. Ilmun. Ape taon kadu kawih ilmun? Mbe doang, sare lain, ape mun gaweq, ape mun poroq isiq ilmun? Apakah ilmunya dia ajarkan orang lain? Ilmunya bermanfaat untuk orang lain atau tidak? Akan ada pertanyaan besok di hadapan Allah. Dan saq ketelun, sami jamaah, keempat, nggih. Saq paling tiang pelungguh sami juga harus pertanggungjawabkan besok adalah wa an malihi, dowe bande. Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Dowe saq araq mangkin niki sami jamaah, gem teketuanang lemaq isiq Neneq. Napi teketuanang? Mbe langan mauq. Berembe entan mauq dowe tie laeq. Solah ape ndeq, halal ape haram, teketuan. Lamun haram jaq uli, bangko-langko luah tiang pelungguh sami jauq barang haram. Laguq ie basem, halal niki ya Allah, tiang meli, tiang berusahe laeq. Napi manik Neneq? Teketuan malik. Aoq, solah entan mauq, laguq ie ketuan nani, wa fima anfaqahu, berembe entam jauq dowe tie. Mbe doang lain kadu kawin, ape mun beli, ape tom gunayang dowe bande niki. Itu juga akan menjadi pertanyaan. Maka sami jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, masjid adalah tempat terbaik. Siapapun yang berdonasi, membantu sebesar apapun jua. Lamun pelungguh ndeq tao mesaq sebungkul niki basem. Napi basen Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Ittaqun nara walau bisyaqqi tamratin." Tutup celah api nerake, dakan isiq sepeleng biji kurme. Pire siq tesuruq? Sepeleng kurme. Taom sepeleng kurme? Sekeq tebagi due. Napi base Nabi sallallahu alaihi wasallam, sepeleng doang sami jamaah, bau isin jagaq api nerake. Bau sin tutup api nerake, anden tiang pelungguh sami tame dalem kubur alam barzah. Muq ye tesiksaq isiq Neneq, oh, laeq, uwahan besedekah. Ape sin besedekah? Lalon, lamun araq dengan begawean eleq masjid, nie piaqan kupi. Kupi no, ie jari hadang api nerake. Oh, tie laeq uwahan sesak semen. Sesak semen no jari penyelamet die leman sikse. Oh, tie laeq semeter keramik uwahan ngembung. Ie mauq leman semeter keramik. Nggih, ini artinya apa? Doe yang tiang pelungguh sami dapatkan bisa kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah. Karena itu, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah subhanahu wa taala, di penghujung tausiah niki nggih, silaq tiang pelungguh sami ngiring bersyukur ojok Neneq. Muq solah-solah entan, jauq japaqan amanah niki tiang. Doe bande, kelengkapan panca indera, umur tiang pelungguh sami, sampunan tiang pelungguh sami ye lupaq ojok Neneq. Ni gare-gare mele seneng bahagie eleq dunie nggih. Lupaq sembahyang, lupaq ngaji, to bangket doang ton dait diriq. Sampunan baraq menike nggih. Silaq lumbar begawean. Laguq lamun araq waktu nyerek ojok masjid. Dendeq saq lupaq laloq ojok dunie doang. Enget tiang pelungguh sami masih kita semua akan meninggal dunia. Makanya di dalam Al-Quran terakhir sami jamaah disebutkan, "Ya ayyuhan nasuttaqu rabbakum." Eh manusie, pade takut ojok Neneq. "Ya ayyuhan nas, inna wa'dallahi haq." Eh manusie, enget janji Neneq niki pasti. Ndeqn mungkin yaq nilas, ndeqn mungkin berogung Neneq. Napi kenen? Lamun solah care tiang pelungguh sami, pacu tiang pelungguh sami jalani kehidupan ini, mauq pahale. Yam tekican surge. Laguq lamun tiang pelungguh sami ingkar ojok Neneq, ndeq mati ojok Neneq, repot isiq pegawean, repot isiq dunie, maka sami jamaah, kita akan menjadi rugi di akhirat kelak. Maka ayat ini, Bapak Ibu, mohon maaf nggih, ayat ini dibuat semacam lagu agar kita semua mudah menghafalnya. "Inna wa'dallahi haqqun fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahil gharur." Eh manusie, enget janji Neneq. Dendeq sampai tergoda oleh tipu daya setan dan jangan sampai tertipu daya oleh dunia. Napi unin lagu niki sami jamaah? Wahai manusia, jangan engkau tertipu daya oleh dunia yang fana. Sebagai ujian bagi kita, dunia sementara, akhirat selama-lamanya. Bareng-bareng. Orang kaya, orang kaya, orang miskin, raja-raja, rakyat biasa, semua pergi menghadap Ilahi. Dunia yang dicari tak ada yang berarti. Dunia yang dicari takkan dibawa mati. Wantah niki atur tiang nggih. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf bila ada yang kurang berkenan. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas tuan guru, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Sebagai penutup, mari kita dengarkan pembacaan.